500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our hands. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Antonio, Aurea, Gloria, Rosario, Antonio Garcia, Pablo, Hilaria, Vivencia Angeles, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Christine, Roberto, Cristeta, Ireneo, Luz, Pablo, Josefina, Rosario, Guillermo, Regina, Alejandro, Adelina, Tomas, Susano, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Victoria, Leonila, Constancia, Quintin Senior, Belenciana, Quintin Junior, Froilan, Roberto, Cristeta, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Amparo, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Alfredo Senior, Maria, Catalino Senior, Milagros, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuning, Pido, Jesse, Corazon, Susan, Jacinto Jr., Ernesto, Guadalupe, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archinico, Francisco Sr., Teresita, Alfredo Sr., Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Francisco Sr., Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Abel Sr. and Jr., Rosita, Sotero, Rolena, Humbilina, Among Pupong, Dominga, Pedro, Milagros, Ernesto, Catalina, Zoilo, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Catalina, Rey, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Lauriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Conchita, Rodolfo, Riel, Miguel, Maria, Juliana, Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Among Jess Mariano, Bienvenido Sr. and Jr., Irene, Juanita, Edna, Niño, Nicolas, Maxima, Lisel, Glenn, Romer, Erwin, Romer Sr., ampo at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Ipanigapu ku king Santa Mariang Birhen, ing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king makapagmulala mung kaburian, ing kekang balayan, kailangan yang mikapakirake king kasakitan nang Kristong kekang Anak. Ibie mu ing espiritu ning kapibabatan at lugud karetang mipasakitan pauli ning kasalpantayanan da, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, anti na ning sablang anak, antimo ing aus na karela, tau lang ating laman at daya. I Jesus mismu mekilupa ya karela at mekisanmetung ya king karelang pangatau. Depatan na iti ban king kapamilatan ning keyang kamatayan, akua neng alipul ing diablo a makikayupayan king kamatayan. King makanyan a paralan, ikua na lang atimawa retang meging alipan king kekaban na ning bie, uli na ning takut da ding kamatayan. Masalang tutu king aliwa ring anghel ning keyang sasaupan, nune, agpang king sasabian ning kasulatan, ding palipi nang Abraham ilang keyang sasaupan. Iti mangabaldugan ding kailangan yang makilupa king sablang bage karing keyang kapatad. Ban akua nang maging tapat at mapaglunus a matas a saserdoteng susuyu arapan ning Dios. Kanita, akua rang mipatawaran ding kasalanan da ring tau. Uling ya mismu, dinalan yang kapagsubukan at kasakitan. Inya ngeni, malyari na lang asaupan ding aliwang daralan king kapagsubukan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Ulitan taya pu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O munye kayung kapasalamatan king Ginu. Maus kayu king keyang lagyu, sablang keyang depatan karing tau kekayung sabian. Dalit kayu para keya, dalitan yeng kapurian, idalit yu ing makapagmulala ning depatan. Pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Tumula kayu uli na ning banal nang lagyu, bustan lang tumula ding sablang sasamba king Ginu. Pamintuan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya e yu sana kakalingwan. Pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O lahi nang Abraham, i keyang talasuyu, o anak nang Jacob a pinili na ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding keyang kautusan para king mabilug a yatu. Pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku, karing libu-libung henerasyun, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, dati tuparan na la ngan. Pakibat. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Alleluia, alleluia. I Kristo Jesus a kekatamung Talapagligtas, leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na king bie alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Kalako ra king sinagoga, tinaglus la ri Jesus king bale nang Simon at Andres, kayabe re i Santiago at i Juan. Makarate ya kanita ing babaing katuangan nang Simon, uli na ning matas ya lagnat, at sinabi reng agad keng Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat, at sinopan neng tinalakad. Kanita mu rin likwan ne ing lagnat, at ing matuang babai migsilbi ya karela. Inyang silim-silim na, limbug ne ing aldo. Ding tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit at ding alipanan na ning demonyu. Mitipun la ring sablang memalen king tulid ning pasbul ning bale. Pepakayap na la ring dakal a taung masakit a makiayaliwang kapanamdaman. Penabi na la naman ding dakal a demonyu, at e na pepaburen ing magsalita la, uling ila balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa mibangun ne i Jesus, minta ya king lugal a tahimik, lual ning balen, at karin ya menalangin. Penintun de ri Simon ampon ding kayabe na, anyang ikit de sinabi ra kaya, "Panintunan da ka ring sabla." Dapot nganang Jesus karela, "Kailangan kung munta karing makalapit a balen, ba ku makapanaral mu naman karin. Iti ya ing sangkan nung bakit meko ku Capernaum." Anya linibut ya king mabilug a Galilea, manaral ya karing karelang sinagoga, at panabi no ring demonyu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman. Nung lonta ya ing bie na ning Ginu tang Jesucristo, akit tamu pu balamu e manatili king metung a lugar. Potang masanting ya kabilyan, mako ya. Potang masuelu ya karin, mako na ne na naman. Potang masalese na karin, mako ya. Munta ya keng tutuking balen, mituknang ya mu anyang mipaku ya king krus. Bayu de pinaku king krus, maglakbe ya naman papunta Jerusalem ing Ginu. Nanu na pung buri nang sabian nini? Neng kai pu, lalon king bie ku, balamu makanyan ya. Ali naman tang pakiapusan ke ing Ginu or uling pari ku, pero palage ku pu itamu ngan makanining planu na ning Dios kekatamu. Ing kailangan tang maglakbeng e tutuknang. Makananu kayu, angga kayu keni Betis, makananu kong maglakbe? E ku kalupa pu, atandanan ku, anyang atyu ku magalang, aisip ku, kasuelu ku na kene, metung yang balen, biasa la ring PPC ku, ila mung papalakad, kasuelu na ku. O neng miras ing kailangan kung mako karin, bisa ku o ali, mako ku. Kaybat pepa-assign ku pu king seminaryo Tagaytay kareng pari, isipan ku naman, kasuelu ku karen, ala kung kailangan, ala kung intindian, atyu ngeni e gana-gana, papalakad ku mung seminaryo karing pari. Kaybat 3 years, meko ku mu rin karin. Miras ku pu Saint Jude, gambalu kung pansamantala ya mu, masuelu ku karin, ini na ing paninapan kung parokya, ditak ya baryu, metung yang baryu kamatutuanan, pilan ku mu schedule, masaya ku karin, kay mako na ka na naman. Miras ku Marisol, ay, kasanting kene, keni na ku mu, ngaku, masuelu ku naman keni, atyu ya keng syudad, biasa la ring tau, maying yang palakad, metung yang baryu, ala yang sakup. Balaku, e na ku manakit kalupa nang parokya ning Marisol. Oneng kaybat 3 years, meko na ku na naman, miras ku Betis. Ngeni makanyan mu naman ing isipan ku Betis, kasuelu ku kene, kaganaka ra ring tau kene, mabsi ku kene, kene na ku mu. Pero balu ku, datang mu rin ing oras, ing kailangan kung mako keti. Ikayu man pu makanyan keng bie yu nung lonye, masuelu kayu inyang miasawa kayu, balak yu ikayu na mu, bigla lang datang ding anak. Masuelu kayu karing anak, karin na kayu mu, oneng bigla lang dagul ding anak, magbayung tau la, magdalaga la. Masuelu na kayung sisese yu la, abe yu la, oneng kai, bigla lang mamakiasawa, makona-kona naman. At ketang masanting kabilan a ita, munta kayu keng pangalolo at lola. Kaybat na nita, miras ing kailangan na kung mako keti king yatu at magpaalam ya ing metung at metung kekayu. Makanyan ya pu talaga yata ing bie tamu. Susulung, gagalo, lilipat, mumunta keng mialiwang sitwasyun, mialiwang kabilyan, e ta mipaindatun king metung a lugar. Nung nukarin na katamu ausan ning Apung Ginu, nung nukarin na kata idala neng kai. Neng kai ngana pin pung Apung Ambu minsan anyang gewa deng obispu. Neng kai ngana, kad na ka magpiak, talan kang masalese, kaybat dala na ka ning Ginu, nung nu ka e ka bisa, nung nu na ka dala ning Ginu. Kaybat mipamulala na ka mu, siguradu pu ini, siguradu pu ini. E na ko dalan king matsura ning Ginu. E na ko paburen king bayung lugar na pupuntalan yu. Kekayu pu siguru, mas simple ini, uling balamu permanente ing kekayu, ne? Atin kong asawa, atin kong familia, atin kong bale, permanente na ko keni. Pero king aliwang aspetu pu, anti tamu rin maglakbe. Tapu nga mu nang ku kekayung megumpisa ko keng adua, ngara pin pu reng aliwang tau, mayari kayu keng adua. At pota kay mayari kayu king ikayung dili, potang pamune ing asawa yu. Makanyan pu talaga ing bie. Ing metung dahilan keni, ing sinabi nang San Agustin, Ginu ngana, e ke mipaindatun anggat e ke mipainawa king kekang lugud. Parati keng e mipaindatun, uling lelangan na katamu ning Dios para kaya. So, natural mung panintunan taya keng pusu tamu, anggang e yu pu aminan, anggang e yu man tanggapan. Manintun ya't manintun ing pusung karatinan na. Itang pusung nung nu ya manahimik at tahimik. At ini pu ing dapat na ning Dios, anyang lelangan ne ing pusu tamu, miglako neng espasyu karin, na balu tamu e ne pwedeng katmuan ning nanuman. Maski pibandian, maski titulu, maski nanung tau, ya mu ing pwedeng kumatmu ketang espasyung gewa na king pusu tamu. Anya ngana pin pung San Agustin, Ginu ngana, e la mipanatag deng pusu mi, anggang e la panatag lub keka. Tuknang tamu mu pu at manahimik, pota sigurung atyu tana king kakarinan ning Dios Ibpa. Amen. Talakad tamu pu at idaun king Dios ding sablang sitwasyun tamu, ding sablang kabilian tamu, ding sablang taung akakatab mu tamu at pupuntan tamu. Panalangin tala pu, lalung-lalu na reng kapatad tamung mag-wedding anniversary, i John ampo i Pen Canlas, Jerry at Jervy Bacani, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Leonila Santiago, Lian Chua, Francisco David Jr., Mirmel Elise Garcia, Princess Datu, Francisco Gaza Sr., Concepcion Dimal, at para pu karing intensyon nang Joey Angeles, para karing kapatad tamung masakit, Maria Lourdes Guanlao, Kenneth Coghill, Edgardo Salenga, at para king kapayapan na ning kaladua nang Mang Lourdes Guanlao. At para pu karing familia tamu, deng sablang taung akakatab mu tamu king pamaglakbe tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, balu mi pu e mu ke lalakwan at e mu ke paburen, pero kailangan mi pung sabian keka at panalangin na sana parati mu keng antabayanan, nukarin mu ke mandalan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a kekaming daraun, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan, ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Onsana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Onsana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti king yatu at king banua, Pamintuan ya ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyugkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kapabaluan, balu ku pu medyu melitu kayu keng schedule tamu, uling mialiwa, manibatan yang simbang bengi. So, buri ku pung pabalu na mibalik tana ketang dati tamung schedule, ketang normal schedule tamu pu. E ne mibayu ini, anggang nang malyaldo siguru. So, balang Martis ampong Huwebes, ing misa alas 6 ning abak, keni pu museum. Martis, Huwebes, king museum. Miyerkules at Biyernes, alas 5:30, keni pung pisamban. Maliban neng First Friday, adwa tamu pu misa neng mumunang Biyernes, alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Nen mu pung mumunang Biyernes ita. Kaybat Sabadu, nen mu pung mumunang Sabadu, atin tamu rin misang alas 6 ning abak, keni pu king museum. Kaybat deng misang Domingo, ya naman pu, Sabadu, anticipated, 5:30 ning gatpanapun, Domingo, 6, 9, ampo pang alas 5:30 ning gatpanapun. Lunes pu, ala ta pa rin misa, anggang e la pa makabuklat deng Santa Clara. Okay? So, deta mu pu, tandanan ye pu ita. Martis, Huwebes, alas 6 ning abak, keni museum. Miyerkules, Biyernes, alas 5:30 ning gatpanapun, keni pisamban. Maliban neng First Friday, atin ta pang misang alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Ampong First Saturday, alas 6 ning abak, keni pu museum. Kaybat Domingo, ya naman. 5:30 Sabadung gatpanapun, Domingo, alas 6, alas 9, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Binyag pu neng Domingo, alas 11 ning abak. So, deta mu pu at dakal pung salamat. Angga pu kasi ngeni ating mangutang keng Facebook tamu. Among, nanu ya pung oras ing alas 6 ning abak? Well, na lang pu pakibatan. Okay. So, talakad ta pu. At bukas pu pala, mag-umpisa ing novena para king Santo Niño. So, Huwebes abak pu king museum, Biyernes alas 5:30 ning gatpanapun, Sabadu alas 5:30 ning gatpanapun. Fiesta na pu ning Santo Niño, ngening Dominggung daratang. E ku balu, nu ining manimuna kanining pamagnovena, ding lectors, commentators, e ku balu. Retang dating makatutuk pu. Okay. Kayu na pung balang misabi-sabi. Deta mu pu, salamat pu. Para king tauling panalangin, malugud tayang ibuklat ing pusu tamu king kaburian na ning Dios. O Dios a Ibpa mi, ituki mu kami nung nukarin ke dapat munta, ba da kang lalung asuyuan at lalung akatab mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Panupaya yu pu, mumulai ku kaybat na nini, atin tamu pung novena Santa Ines king Barangay Chapel karin. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagud, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Good evening mu naman pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, alung aduan ku. E da ko pa binless? Ha? Ali pa. Pasensya na ko pu. Makapangalinwan kayu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, sundu taya ing kanta, Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Indu ning Dios, Indu ning Dios, lalu ing aduan ku. Aliwa ing bane ning yatu, ya ning tulang ku, kupasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, bor ning imut ku. Ing anak mung mal a kekang kakalan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ali ku king mala. Ibakit me ing ala ku, anung lukuk misadsad. Indu ning Dios, Indu ning Dios, bor ning aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng akit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.